Azul. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, 11 yennayer 2023. Attan d 10 d uzgen n yiḍ. Mazal tella la circulation, akka tettwalim. Azekka d yennayer, ass amenzu n 2973, leḥsab n yennayer. Ilmend n waya, ad wen-iniɣ aseggas ameggaz. Kul aseggas ad ken-id-yettaf di lxir d lehna. Ad wen-d-iniɣ kan, malheureusement, aseggas-akini ulac mačči kan adfel, ulac ula d ageffur. Ibaraǧen, ttṣawer i d-yettawḍen ibaraǧen anda ma llan di tmurt, nqes niveau. Yenqes niveau, malheureusement. Ad d-ifk Rebbi ageffur d wedfel s lɛejlan. Imi ara nṣewwer deg yiḍ ur nettdiranj ara. Donc, ulac fell-as.